Om Swastiastu. Om Awignamastu Namo Sidam. Puisi berbahasa Bali. Purnama Sasih Kapat. Karya Inengah Sumendra. Purnama Sasih Kapat nuju rahina purnama sasih kapat umat Hindune pada memargi lunga kepura ngemargiang swadharma agama lan adat istiadat panca swara ngawit cihna yadnya bakti lan serada nuju rahina purnama sasih kapat tri manggalaning yadnya sami pada ngastiti upacara lan upakara memargi nunas selamat melamakan antuk canang sari bakti ring hyang widi nuju rahina purnama sasih kapat sami pada melinggih ring utama Mandalapura jero mangku nyiratang tirta pangresikan lan panglukat sami malinggih nunas wangsuh pada ngaturang puja mantra rahina purnama sasih kapat payogan ide Sang Hyang Candra serada bakti manut agama lan adat anyekung adnyana lan indriya angga sarira bulan purnama sasih kapat cahyanyane terang lan sunarnyane galang umat Hindune melaksana tata titi agama lan adat mayoga samadi manahne suci hening lan galang